Mwana mwiguru na Samweli akaibera iria munene. Mwana mwiguru na Samweli akaibera iria munene. Tome iguru, haleluya, tome iguru mucyubahiro. Sao? Jadi di nego kalau sih contohnya itu kutara kuci. Itu korang seperti orang membuat itu warna membuat asmara kondisi. Wah, itu begitu ane Messi. Okare kwa yere raundi yo soro. Itu kumanyiri. Mate. Abo cuma sabun nego kau tu bika bintu punya. Itu kumanyiri. Orang orang itu pasti nego. Mate kira sama macamnya tu sentenya orang tu awalnya buaya kan. Yo kutokunyara kungangana bono ujindu badari bagari okore bintu tutarato samba chifisi chake bintu ni cha umete na chakire goranga kwa igoira maiso soro kato kasa nara ona umete na mambi rina soka iga na umera buchabeli nandi kwa chakire mangana nje bona nkingo na kurigi mwa buchabeli of course tingo anda mwa buchabeli no umete bo tonte bingana bitina nandi tonte bingana bitina tali bitina bono Chabeli manyagonte ng'esese yabuguritio omwana gitobekire risakara imeiga ocha morenge matari mwana bw'omuntu omwana ekeng'werere mwana bw'omuntu bono nande egento kiandoma omwana oyo akwete bono omwana atigira ndonse bono okorora busa n'omonto ong'entete agatiga agasiba risakara busa omwana agakwa omonto agatuguta risakara yani bobe sana gaki Haki Nyasaye. Haki wono. Nyasaye gaki. Okwamumanya? Haya. Ani ngorengera Nyasaye bono muntu hakiki arakorera igo gaki sare tokurigia omwana. Yani mungino imonyore. Ona bakungu bako byara ngai bako ani ngaki ani mukungu bako nyara ko ibura arafu enda kutukuta. Sare. Tiga ntege. Tiga korengera kwarra bo. Ngoromere lakini rende bono ngitorakore. Lakini mbobe gaki bono oranyora omonto ino arara ondi ekinyoro osaba iga bakompoete chinyomba echi chiabo matege iga. Haki Nyasaye. Nyasaye nachata omwana, Nyasaye nachata omwana. Nitokoraganya torore. Wah. No, toka sereta Nyasaye lakini gose ninki bono. Yo sorte ochaka gokwana igo manya. Kitogosaba Nyasaye iga nande buna twachaka kwenda ekanisa ya osoro tokomanya amakumi Nyasaye ngochara kora amakumi aye. Yani eri egena Nyasaye twegene Nyasaye intu nande tobe hard working. Nyasaye nacha twigurire chinche. Tiga koba. Kama sawa ito yani Nyasaye agotutigossenia abantu bagotu. Tutabana yani. Tiga koba yoso. Nyasaye nacha twanjira tonyora omwana. Tiga koba igosoro. Sawa. Nyasaye naro. Nyasaye atutei ono ikitogose tete. Yari kunyari kana no ninki yani kirende tutenya Nyasaye namaete ntakora. Ogosaba mungawegu. Yaya. Jeni mbwato kwegena no mwaka oyo iga turi kuchikoera busaigo. Jeni mbwato kwegena osoro. Onye nawe utabwati okwegena tiga kurira osoro manya. No twegene ti myaka yonse. Ya tiga ekurira. Jeni ngegene te mwaka turi koera iga toranyora mwana. Manya tuchaka kurira igo ntorakonye osoro kirae. Sawa. Tiga. Nyasaye naroro. Be strong. Kabe strong. Sawa. Bono rende gwateba kwenda uri guchimate gabo. Ngaje tuba turi banje. Ono kore guys.
Sawa, tikaigo. Tikaigo. Tikai kurira umuga. Nimeteri tukeri moiga ndusimuna Nyasaye naro. Tikai kuri. Tikasare ningwanje tenande lazima tonyora omwana kibenye amasabane naringa. Tonyora omwana nayo siku na tusiku buna abantu nonekera omuntu okore kasume amakumba bakungomera abantu era zokuna konsekeranga ngabona ngokore bidinga ngotigera ngango kurageri bakora bagwachakira koterera ngabona ngakwe ngobusa ninga na kurageri bosanga piyasa omayati itukore tondi kadero Fight twenda nyumba. Toros lunch Nyasaye naro. Tikai kurira. Sawa. Weka rindi bitaratara byao. Kora. Tuansha ine. Ntokunyara kore sister ni tani. Tokunyara. Yani muna tokunyara. Na tokunyara tari nchebuyeka. Nkiyoko te yabantu batorigerete. Abantu baminto mbia mono. Akabwanja ni kare ganga gusira nonye tubwate chi sugu gana gari. Tukubate ngambia mono singi mwato support ri kurto chaka gwanchana. Na ndi mwato support ri na ndizi tivike se twachagete wekachinga kiechi. Hono naye batevi bali bamwe batara subscribe. Ase support yega mwato ire chino mwanchi onega iga alafu ne timu yeitengi ba Ndizi TV tokubakira ngambia mono. Na alafu bali mutara subscribe. Minyoka gari YouTube search Ndizi TV bateke ngere gari abaliri. Na ande beka aliyo seke ngere Nanda asa waliri nanda beke kengere tebe all yeke akora tre notification ebipindi bito toko bibeka kera rituko chinsa 10 cia maragoba ne byo kwegokia byo gosemia na kubwa mono byo kugokekera omuntu subscribe to our YouTube channel bia mono abasacha bonsi pi ngosabera mutwaro mukungo bye buna gesare ko babekora na indo mwa baba yake buna nchi nchi yake tukobumya na bakungu bonsi pi mo baba remereri bunanchi na abasacha baba riri bunai moyo wanche kosemeka mongaini ndete ande merete bia mono bantu baminto